Ministru Justisa hatete, bainhira Igreja la konkorda atu harii estádiu iha Tasitolu, governu sei haree fali fatin seluk. Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete, iha fatin barak ne'ebé mak governu bele haree hodi harii estádiu foun, bainhira Igreja la konkorda ho desizaun atu konstrui estádiu iha Tasitolu. Maibé tuir governante ne'e, to'o agora nia parte seidauk iha informasaun kona-ba pozisaun Igreja la konkorda harii estádiu iha Tasitolu. Sim, senhor, hirak ne'e hotu informasaun ne'ebé mak dezenvolve hela ne'e. Ke sertu ha'u seidauk iha informasaun ofisiál ruma relasionadu ho ida-ne'e. Dezenvolvimentu informasaun sira ne'ebé mak ita dezenvolve, hanesan iha Konsellu Ministru anteriór, fatin ida-ne'e mak dezignadu ba ida-ne'e ba atividades ne'ebá. Maibé hirak ne'e hotu ita presiza rona iha koordenasaun institusionál Estadu ninian, para ke ita bele hola desizaun ida ne'ebé bele komprensivu, bele halo integrasaun ba iha buat hotu-hotu ne'ebé mak ita dezeña ba iha longu prazu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e informasaun foun ida ke ha'u hetan, mas ofisialmente ha'u seidauk iha informasaun. Prosesu ita hein hotu-hotu kuandu iha ona desizaun balu, tanba ne'e ha'u hanesan hatete beibeik kuandu ita iha planu ida interministeriál. Iha Ministériu Desportu, iha Ministériu Dezenvolvimentu Estratéjiku, iha Ministériu Finansas, no mós iha asosiasaun sira ne'e, sosiedade sira ninian ne'ebé mak ema gosta bola nia hanoin. Entaun hirak ne'e hotu ita tenke tetu para atu bele foti ida ne'ebé mak terbaik, di'ak liu ba ita ninia solusaun pasífika sira-ne'e. Ita iha rai baldiu ne'e barak la halimar. Hakarak iha zonas mais remotas ou iha áreas urbanas, ita iha fatin sira-ne'e para atu saida. Agora, presiza iha, halo estudu ida, assessment ida ne'ebé atu haree kona-ba konetividades, atu haree se tau iha ne'ebá ninia impaktu ba iha ambientál, iha riskus ba iha buat sira-ne'e hotu, entaun tenke haree. Maibé foin lalais ne'e Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, konsidera atu harii estádiu foun iha Tasitolu sei halakon sítiu istóriku ne'ebé mak iha. Tanba Tasitolu nu'udar fatin istóriku no sagradu, tanba iha ne'ebé Papa João Paulo II vizita ona Tasitolu iha tinan 1989, no Papa Francisco iha tinan kotuk. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.